Hari ubwoko bumwe bw'ibifungurwa abagabo bubatse bashobora kwihereza bigatuma intanga zabo arizo spermatozoide mu rurimi rw'igifaransa zikomera nkuko bishikirizwa na muganga Boaz Niyibitanga. Zirya mbuto umugabo asohora mu mwanya wo mwibonano mpuzabitsina, umwanya wo kurangura amabanga yabubatse twita sperme, nayo nyene igabuwemo mu bintu bibiri. Muri irya sperme n'ibirya bisohoka mugabo indani biba bigizwe n'icyo twita spermatozoide na liquide seminale. Komeza imbuto z'umugabo kugira ngo ishobore kugira kalite nziza kandi ashobora no gutuma umudamu w'umukenyezi umufasha we ashobora gusama imbanyi byoroshe. Rero muri izo mfungurwa icya mbere ni imfungurwa twita les aliments riches en antioxydants. Les aliments riches en antioxydants, ayo antioxydants rero ni imfungurwa dusanga mu ma legume verts, by'imbogamboga dusanzwe dufungura hamwe n'amafuri, ivyamwa. Ivyo ahanini cyane birongereza inguvu cyane zikongereza imbuto kuba nziza, kuba zifise kalite nziza. Ariyo nka ibyo twita les épices, iyo iboneka cyane ni gingembre, ibyo twita tangawizi. Harabaho n'indi épice yitwa curcuma, nayo nyene ni bwoko bw'ama épice y'imfungurwa. Ikindi gifasha kalite imbuto cyane kugira imbuto zimeze neza ni thé vert. Ikindi naco ni ibyo twita chocolat noir, iboneka hake mugabo chocolat noir iri mu bimwe mu mfungurwa zikomeza imbuto z'umugabo zikagira kalite nziza. Mu bisanzwe bituma naho nyine imbuto ziba nziza, amafi arimo. Ikindi naco ni kunywa amazi menshi, liquide seminale ahanini cyane kunywa amazi birafasha. Ikindi giterwa gifasha ahanini cyane ni ibiyoba, mugabo ahanini cyane mu ruhande rwa liquide seminale. Boaz Niyibitanga aratubwira kandi n'ubwoko bw'ibifungurwa abagabo batokwihereza cyane. Anayigeze mu bituma imbuto zishobora kuba mbi, ukagira kalite mbi. Hariho viande rouge, inyama zitukura, harimo ibintu by'ibinure n'akarungo nk'amafriti, cafeine. Cafeine nayo si nziza, ibintu birimo cafeine cyangwa ikinyobwa kirimo kashikiririsha cafeine si byiza, biratuma haba iyononekara ry'imbuto z'umugabo, kutagira ubukomezi. N'ibintu by'amasukari, ibintu bisosa cyane, bijyonona imbuto z'umugabo, cyane consommation excessive d'alcool. Abantu banywa inzoga y'umurengera, banywa inzoga nyinshi, bironona imbuto z'umugabo, cyane abantu batunywa itabi. Vyiruko mu gihe hari ingo zimwe zimwe zibura uruvyaro biturutse ko umugabo afite intanga zidakomeye.